Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Zai nemai kepeikeu zie 29 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Nemai tingchu gu kedeirei nsa pau loi makbe pau ’ndu tat de ra hangge, Manipur State ge hezat kena kakge ’ndaikie ge keleu ze bam leu se du mina 3300me ne henai kum tingkum kum 2023 UPSC Prelim Examination Indiaram Centre gu matabam pelanglang chambe 12 gu ge exam kai de lei ze Manipur officialme ne sa lei. Zaine policeme ne sa ze hezat kena kakge kakeleube lam gene Manipur capital city Imphal ga ’nzenai tingchu gene hegî kechangbe riâ mâ du pangka siabe ze seudai ma lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gene mina 4551me ne henai kum tingkum kum 2023 UPSC Preliminary Test Indiaram gu matabam pelanglang chambe 12 gu ge exam kai ra hangge penui ji ze kaigut de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge UPSC Preliminary Test exam bam ze sub centre Imphal gene bam de lei ze sa lei. Zai Manipur Public Service Commission ne sa ze Manipur gene mina 4501me henai kum tingkum kum 2023 UPSC Preliminary Test exam kai ra hangge penui ji kaigut kaibe ruage state ge hezat kena kakge kakeleube lam gene state gene exam kai hing ze hela state gene mina hang 700me henai kum tingkum kum 2023 UPSC Preliminary Test exam ze kai di de lei ze sa lei. Zai MP Madhya Pradesh, Bhopal ge anui Nagame, Nagaland gene ’mpuimi mina hangkat ze ’mpeumi ne kedui, zai kedui lube peirei ne pe gu herasie ze ’nchi chi ne helei ra hangge chau beibe ziegene MP Madhya Pradesh, Bhopal, Ko-i-Fiza policeme ne tattibe kam mai ge nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zai Madhya Pradesh, Bhopal, Ko-i-Fiza Police Station House Officer Vijay Singh Sisodia kacheubepeu ne sa ze, Nagaland kau ’mpuimi ze petingkum kum 30 kau, zaine pechu kakeduibepeu Krishna Pal ze petingkum kum 26 kau lei ze kacheu de lei. Zaine penai ze Nagaland gene tattibe tingkum kum 2021 kum ge ngau hedau de lei ze sa lei. Zaine Krishna Pal ne chi ’mpuimi Nagaland kau petingkum kum 30 kau du ze penâu tew ra hangge kaneu de lei ze kacheu lei. Zaine neu lube chang Madhya Pradesh, Bhopal, Lalghati kacheube bam ge penai ze bam kat ge rent house pei ze bam de lei ze sa lei. Zai Nagaland pui petingkum kum 30 kau du ze Krishna Pal kacheubepeu ne peting ketieme ne pe gu herasie ze helei ra hangge chau ze pressure kai ze bam de lei ze kacheu de lei. Kagene Nagaland pui petingkum kum 30 kau ne pe gu herasie ze kelo ze helei kelo mak ze bam beibe ziegene tattibe kepeikeu zie 24 mai ge Krishna Pal ne Nagaland pui petingkum kum 30 kau du ze kedui ze ’nchi chi ne pe gu herasie ze helei ra hangge tew de lei ze kacheu de lei. Zai chigene ’mpuimi ne tat ze Ko-i-Fiza Police Station ge Krishna Pal ze nîm ra hangge pechu kedui ze ’nchi chi ne herasie helei ra hangge chaube lam ge, zai tewbe lam ge policeme suage pau gai bei de lei ze kacheu de lei. Zai chigene Ko-i-Fiza policeme ne wang ze Krishna Pal ze nîm lu ze court heturambe ki gene kaheki de lei ze sa lei. Zai aize haimena seu lu ze heli ra hangge kai bam ma lei, kagene anui Zeliangrongme state kecham chambe ge, zai hela lage lungme leine mâ ’nting ra hangge miramme zat ze mikang tewbe ge chipau ziegene salia gai de lei. Ai miramme zat ze mikang tewbe gene miramme zat ka kechai kering chî makbe ziegene mi ’nchui ge mâ petâu siabe zai kakleube misongga ze wang dau duibe la lei. Chipau ziegene anui Zeliangrongme leine changbui tane miramme zat ze mikang tew ’ntip ze mi hungpui hungpeu tew ma leine i gu lei kacheube ze ai Zeme ma ’nsa lam gene anui Zeliangrongme leine haimena mâ ’nting chi le ra hanggene salia gai de lei. Zaine Indiaram gu Managing Director of Oil India Limited, OIL, Doctor Ranjit Rath kacheubepeu ne sa ze, state kena Assam benai Nagaland gu government ze Oil India Limitedme ne Assam benai Nagaland gu border heramrai ge hetaudui peu ra hangge hezu lube luigum ze, mâti mak ze Assam benai Nagaland gu border ge hetaudui ze Oil India Limitedme ne peu chu gu de lei ze kacheu de lei. Zai Assam benai Nagaland gu border heramrai ge hetaudui peu rabe bam ze di kesang lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Chairman and Managing Director of Oil India Limited, OIL, Doctor Ranjit Rath ne sa ze, Assam benai Nagaland gu border heramrai ge ze PSUme ne mâti mak ze hetaudui peu chube ta ze tewchu gu de lei ze kacheu de lei. Zai Ranjit Rath ne pe gu statement ge sa ze, Nagaland ge anui Nagame gu sipai National Socialist Council of Nagaland, NSCN-IMme ne anui Nagame gu kedei peipat ’nchibe ta ze Indiaram Central Government ne tewwang lei mak dizai na Nagaland ge hetaudui peube ta ze tew ra hangge lun mak gu lei ze kacheu de lei. Kagene Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma benai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne hero lu ze NSCN-IMme je aipau lam ge mpau nchi ne lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Oil India Limited benai Assam gu government zai Nagaland gu governmentme je MOU, Memorandum of Understanding ze link tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Kohima ge anui Nagame gu Historic Naga Club Building helui chî makme ne tew nsia kam nibe changge Naga Student Federation, NSFme ne Kohima gene ngau meeting tew ze ai anui Nagame gu Historic Naga Club Building ze teleu chu dai ra hangge hezuakeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine NSF Naga Student Federationme ne ai hezuakeube ta tew gai lube changge state government ze ai Naga Historic Club Building ze tew nsiame je lo ze nchat ka ngkai medai lung gene nimwang ra hangge du rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State gu zai Assam gu gari tiebe i kakesangbe railangbe Vande Bharat Express ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nemai kepeikeu zie 29, tingkum 2023 hemamai ge video conference gene gari train i kakesangbe Vande Bharat Express ze tatchu ra hangge hepie paî kezap kai gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize Assam gu gari tiebe i kakesangbe Vande Bharat Express nzat kakesangbe train ze Assam gu Guwahati gene Jalpaiguri kechâng tat ku lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Guwahati gene Jalpaiguri kechângbe kilometer 411, zai chipau kak ze nchat kak 5 ze minute 30 gene chang dui lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Tamil Nadu Vellore District Aleri kelo ge henapoine je heneu ne nsau bei ze reheuki pungtat ra hangge ambulance kû gai ra hangge gari mpuiki siabe ziegene ambulance tat dau lakbe ziegene heneu ne nsau beibe poine henapoine je pe pui ne pa lu ze reheuki tatbe gene mpuiki gene henapoine heneu ne nsau beibe poine ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai chige heneu ne nsau bei ze chai dibe poine ze tingkum kum 1 ze pekeu ting keu 6 runne kau rei lei ze kacheu de lei. Zaine gari mpuiki siabe ziegene reheuki wangchang ra hangge peting ketie nang dibe ziegene reheuki wangchang gai ge doctor ne chai de lei ze lianchi chiak kai de lei. Heneu ne nsau bei ze pa nchaibe gu poison kesiabe ramme pe pum ge ra dibe ziegene chai de lei ze lianchi chiak kai de lei. Zai USme ne Ukrainianme hangge Russianme je hereitew ra hangge USme ne teleupatbe herei nei limbung F-16 fighter jet pei ra hangge kaningbe lam ge Russian Foreign Minister Sergei Lavrov ne sa ze aipau lam ga mâ tewtew su lun mak gu lei ze kacheu de lei. USme ne teleupatbe Ukrainianme hangge Russiame je hereitew ra hangge F-16 fighter jet herei nei limbung pei lei dizai na kakleube ze aisone di ze mpung chu gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Maharashtra Chandrapur Savli Forest Area hênamkangge heradipui tatrobe zene Chandrapur Savli Forest Area ge bamme mina hangsekuime je deichat chang di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Chandrapur Savli Forest Area hênamkangge heradipui tatrobe je Forest Department hênamreime mina hairiame ne nîm ra hangge tew lei ze kacheu de lei. Kagene hênamkangge chi heradipui tatrobe nîm lak tibe ziegene zai kelome ramme hela hênamkang tatpat chi lak tibe ziegene Forest Departmentme ne chi heradipui ze gimi ne kap lu ze nîm de lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu zie 29 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.